Helo, Rhys i dwi, a dwi'n dod o Langernyw ger Llanrwst. Mi o'n i'n ddisgybl yn Ysgol Dyffryn Conwy, a nes i astudio Ffrangeg, Saesneg, Maths a Ffiseg ar gyfer lefel A, a dwi bellach yn fy ail flwyddyn yn astudio Ffrangeg ac Almeneg ym Mhrifysgol Caergrawnt. Helo, Cathy dwi, a dwi'n astudio Ffrangeg a Sbaeneg yn Newnham, a nes i astudio Cymraeg, Saesneg, Ffrangeg a Cherdd fel pynciau lefel A yn Ysgol Dyffryn Conwy, Llanrwst. Nes i benderfynu'n iawn bod fi isio astudio Ffrangeg jyst cyn dechrau'n y chweched dosbarth, er bod ym mhynciau fi ella yn awgrymau wahanol, ond mi nath y ddwy flynedd yna jyst cadarnhau a chryddhau yr cariad ma oedd gan eto at Ffrangeg, achos nath ym mhrofiad i o maths a ffiseg yn enwedig jyst ddim cymharu efo'r bleser o'n i'n ei gael o astudio iaith a llenyddiaeth oedd yn deimlad hollol unigryw. A'r teimlad yna felly oedd sail ym mhenderfyniad i ddim ar grant am bod fi eisiau mynd i rwla sam gadael i fi cyndyf meithrin y berthynas yma oedd gan efo mhonc. Ac o'n i hefyd eisiau manteisio ar y cyfle i ddysgu iaith newydd yn y brifysgol a nes i ddewis Almeneg yn benodol am bod patrymau'r iaith a'r gramadeg yn apelio at y fi fel rhywun sy'n mynd strwythyr a rheoleg ati. Dyma y rheswm nes i ddewis i astudio ieithoedd yn y brifysgol oedd oherwydd wrth gwrs dwi wrth y modd efo'r broses o ddysgu ieithoedd ac yn y blaen, ond yn bennaf oherwydd dwi'n cario buzz pan dwi'n siarad Ffrangeg neu Sbaeneg efo rwy'n sydd yn Ffrangeg neu'n Sbaeneg i hunin, a fod nhw'n dall fi pan dwi'n siarad efo nhw a bod nhw'n gallu ymateb yn eu iaith nhw a bod fi'na'n dall be maen nhw'n ddeud. A dwi'n fawr, mae'n rhyw deimlad reit special dwi'n gael pan mae hynny'n digwydd, felly o'n eisiau profi mwy o hynny, dwi'n meddwl. So, trosolwg o'r flwyddyn gyntaf, sef rhan 1A, mae'r cynnwys yn amrywio yn dibynnu ar yr ieithoedd ydych chi'n ei hastudio. Fedrwch chi unau dewis dwy iaith nath o'ch chi'n neud yn yr ysgol ar gyfer lefel A, neu un iaith lefel A, sydd Ffrangeg yn fach o C, ac un iaith ab initio. Hynny ydy iaith sy'n newydd i chi pan ydych chi'n dechrau yn y brifysgol, fel nes i efo Almeneg. Felly mae pawb yn gwneud o leia un iaith nath o'n neud yn yr ysgol, ac yn cael gwersi wythnosol drwy gyfrwng yr iaith neu'r ieithoedd yna, gwersi cyfieithu bob yn ail wythnos a supervisions llafar. Supervisions ydy grwpio bach o ddenedri o fyfyrwyr sy'n gyffredin i bob pwnc yng Nghaergrawnt ac yn yr achos yma, maen nhw'n rhoi cyfle i chi ymarfer eich iaith lafar ac i gael adborth sy'n bersonol i chi. Dych chi hefyd yn cael supervisions lafar os da chi yn astudio iaith ab initio yn ogystal â gwersi iaith sawl gwaith yr wsos, felly dyna oedd yr ochr Almeneg i fi. Ymlaen at yr elfen llenyddiaeth o diwylliant wedyn. Mae hynny'n gallu cynnwys ffilm, hanes neu be bynnag, eto mae yna amrywio yn dibynnu ar yr iaith. Mae hwn yn rhan o'r cwrs i fyfyrwyr ab initio hefyd. Nes i edrych ar lot o gyfieithiadau Saesneg ar gyfer testunau Almeneg o'n i'n astudio. A mae nhw'n annog i chi wneud hyn er mwyn i chi allu fynd yn groen y testun. Mi fyddwch chi'n sgwennu'ch traethodau yn y Saesneg. Mae'r darlithoedd a supervisions yn cael eu cynnal trwy Saesneg, felly tam roeddech chi'n bwyni am hynny. Y syniad ydy bod chi'n cael blas o bob dim a bod yna ddigon amrywiaeth i chi gael gweld beth chi'n licio neu ddim yn licio ac yn cael dewis eich papur a chi ar gyfer yr ail flwyddyn wedyn. Dwi'n newydd orffan yr ail flwyddyn a be oedd yn dda am y flwyddyn yma oedd gennym ni chydig bach fwy o ryddid i ddewis meysydd ac astudio meysydd oedd yn fwy o ddiddordeb iddyn ni'n bersonol. Felly nes i ddewis yr enghraifft i wneud papur Catalan. A dwi'n rhoi dynil o fyny, dwi'n ei ddim yn gorau'n Catalan, dwi'n meddwl na cario ymlaen efo fo, ond mi nes i drio ngorau a atho'n iawn. Un arall nes i fwynhau oedd gwneud papur SP4 ac oedd o'n sôn am draddodiadau a llenyddiaeth mwy modern Sbaen, a wedyn o'r yna ddewis i wneud rhyw hen papur a'n sôn am medieval Spanish ac yn y blaen, so da chi yn cael chydig bach fwy o ryddid i ddewis pethau da chi isio wneud a ffocysu arnyn nhw. Lle dwi ar fin mynd i'n rhydydd blwyddyn, amser di het.
fan, a mae hynny'n golygu bod fi ar fi'n symud i wlad dramor a cychwyn ar fy mlwyddyn dramor. A dych chi'n methu gweld, ond o dan y fi wan, mae yna lwyth o ddillad ar y llawr yn barod i gael ei pacio. Rydw i'n symud, mae'n 4 diwrnod, ond anyway. So dych chi'n cael dewis i un astudio mewn prifysgol, neu i gael swydd, internship, neu gweithio fo'r cyngor a gweithio fatha thrawes neu athro, athro Saesneg lly. Felly mae yna lwyth o ddewis, dych chi'n gallu gwneud rhywbeth rili. Really. Dwi'n bersonol di mynd lawr y lôn o astudio oherwydd amgylchiadau coronavirus flwyddyn yma, oedd hi'n haws i gael lle mewn prifysgol na mynd i chwilio am waith lly. Ond ia, mae yna bosib mynd i unrhyw wlad lle mae'r iaith yna'n cael ei siarad fath un o'r prifieithoedd. Dwi wedi dewis i aros yn draddodiadol a mynd i Ffrainc, Paris a wedyn i Alicante yn Sbaen. Ond dwi'n nabod rhai bobl sy'n eisiau mynd i South America. Mae yna gymaint o bethau gwahanol dych chi'n gallu gwneud. A jyst i chi edrych mewn iddo fo cyn gwneud eich penderfyniad a gwneud eich ymchwil. A dwi'n siŵr ddwch chi o hyd i rhywbeth sydd yn cymryd eich bryd chi. Yn ystod y flwyddyn dramor, yr unig waith i cael grant dych chi'n gorau wneud ydy cwblhau y Year Abroad Project. A mae'n fatha rhyw fath o mini dissertation, a dych chi'n cael dewis ar unrhyw bwnc sydd o ddiddordeb i chi. Felly dwi wedi dewis wneud cysylltiad efo Cymru a yr iaith Ffrangeg, so dwi'n edrych ymlaen i ddysgu mwy am hynny, ydy gwir. Felly allwch chi wneud unrhyw beth, mae yna gymaint o ryddid. A wedyn pan dych chi'n dod yn ôl ar gyfer y bedwaredd flwyddyn wedyn, mae yna ryddid i ddewis papura sy'n eich diddori chi unwaith eto yn hytrach na goro aros o fewn y strwythyr sydd yn beth dych chi'n goro wneud yn ystod y flwyddyn gyntaf. Dwi'n di edrych llawer ar y papura eto, ond mae yna lwyth i ddewis ohonyn nhw. A wedyn dych chi'n cael arholiad llafar i weld faint mae'ch sgiliau llafar chi wedi gwella yn ystod y flwyddyn dramor. A wedyn mae'r bedwaredd flwyddyn yn gorffan hefo arholiadau, arholiad llafar, y Year Abroad Project yn cyfri tuag ato fo, a wedyn dissertation. Felly dyna ydy y cwrs ar gyfer y flwyddyn ola. Fy hoff beth i am y cwrs, wel, dwi wedi dod yn barod pan mae'r amrywiol ydi o, ond dwi wedi cael astudio llenyddiaeth o sawl cyfnod gwahanol, canoloesol, modern a bob man yn y canol. Ffilm, ieithyddiaeth, sef linguistics, hanes, athroniaeth. A mae hynny wedyn wedi cyfleu fi gyfarfod llwyth o bobl gwahanol o golegau eraill sydd ddim o reid roedd yn gwneud yr un cyfuniad ieithoedd a fi sy'n rili, rili neis. Lly dwi'n meddwl fy hoff ran o'r cwrs fydd i'r brod, ond gan fod fi'n mynd i wneud eto, allai'n dweud, ond mae pawb yn dweud bod hwnna fatha uchafbwynt iddyn nhw. Ond ar hyn o bryd, fy hoff ran ydy bod fi wedi gallu cael gwersi gan bobl sydd actually'n dod o Ffrainc ac o Sbaen a trafod yn yr ieithoedd yna hefo nhw er mwyn rili dysgu gwella acen fy acen i pan dwi'n siarad yn eu ieithoedd nhw lle. A mae hynny wedi bod yn brofiad andrysydda rhywbeth gawch chi ddim ohono fo mewn lot o lefydd, so dwi rili dwi'n mwynhau hynny. Felly, trosolwg o'r broses ymgeisio, mi fydd angen i chi ymgeisio drwy UCAS erbyn mis Hydref, a mae hyn yn cynnwys llenwi ambell i ffurflen ar eu gwefan nhw efo'ch manylion personol chi, graddag yn y blaen, ac uwchlwytho datganau personol. Na'i sôn ychydig bach am hwnnw mewn munud. Ond mae yna holiadur ychwanegol hefyd, sef yr SAQ, a cael grant i hun sy'n gofyn i chi lenwi hwnnw. Eto, mwy o fanylion personol, academaidd ac yn y blaen, fatha estyniad o beth ydych chi wedi roed ar UCAS mewn ffordd. Felly, i sôn yn fras am y datganau personol, yn amlwg mae'n rhaid i chi gyfleu pan bych chi eisiau astudio ieithoedd, ond mae angen i chi hefyd ddangos sut mae'r cymhelliant yna yn ymestyn yn bellach na'r stafell ddosbarth, beth ydych chi wedi ddarllen sydd ddim ar y maes llafur. A cyfleidio i chi egluro be yn benodol ydych diddordebau chi o fewn y pwnc, a datganodd personol ydy ar ddiwedd y dydd, felly dewisiwch o beth sy'n wir o ddiddordeb i chi, ffurfiwch barn amdano fo a byddwch yn barod i drafod o yn y cyfweliad. Y peth olaf dwi eisiau sôn amdano fo ydy'r arholiad fydd angen i chi sefyll yng Nghaergrawnt os gewch eich galw am gyfweliad. Awr o hyd ydy o, ac yn amlwg
un rhan o'r broses asesu, ond swn i yn awgrymu i chi wneud eich hunain yn gyfarwydd efo'r strwythyr. Nes i gael gafel ar specimen papers ar wefan am ymel cyrgrawnt o dan ymgeisiadau. Gwnewch hynny er mwyn osgoi stres diangen. Gofynnwch eich athrawon sbio drosto fo efo chi. Ffordd nhw gael gweld sut ydych chi'n ymateb i destun ydio a sampl o'ch gwaith ysgrifenedig chi mewn ffordd. Mae yna rai colegau yn gofyn o flaen llaw am sampl o waith ydych chi wedi gwneud yn yr ysgol, ond nes i'n gorau gyda'n byd yng Nghologi, felly peidiwch yn poeni am hynny tan ydych chi wedi dewis coleg. Roedd yng nghyfweliad i ar y cyfan yn weddol neis. Dwi'n cofio gadael am fel, o'n i'n ofnadwy, oedd hwnna'n ofnadwy, ond ddim oherwydd bod fi wedi gwneud un byd o'i le, neu bod nhw wedi gwneud un byd o'i le, jyst oherwydd o'n i'n diarfer efo cael rhywun yn gofyn cwestiynau, fi'n gorfod wirioneddol meddwl am be o'n i'n ddeud fel atab. Oedd yr hanner cyntaf, ges i ddau gyfweliad, ond mae bob coleg yn gwneud pethau wahanol, a bob person yn gwneud pethau wahanol, felly peidiwch â coelio'r sibrydion a rumours bod nhw'n trio dal chi allan neu yn trio cael chi fethu, achos maen nhw eisiau'r gorau i chi, mae'r bobl sy'n eich cyfweld chi eisiau gweld chi'n llwyddo ac eisiau gwybod be da chi wirioneddol feddwl am y pwnc maen nhw'n holi chi amdano fo. Felly oedd hanner cyntaf yng nghyfweliad i'n sôn am fy natganiad personol a jyst yn sôn bach am fi'n bersonol a pam bod fi wedi dewis ieithoedd. Oedd yr ail ran o'r cyfweliad ychydig yn wahanol, o hwnna fwy technegol swn i'n ddeud, oherwydd oedd rhaid i fi siarad Ffraneg hefo nhw am yn wbath oedden nhw'n holi am y natganiad personol, a wedyn oedd rhaid iddo fi atab chydig o gwestiynau gramadeg, a wedyn oedden nhw'n holi fi chydig yn fwy am pam Sbaeneg, oherwydd oedd e'n cychwyn astudio Sbaeneg o'r newydd, o'n i rioed i astudio fo blaen. Felly oedden nhw jyst eisiau gwybod a dall fy rhesymeg i tu ôl i pam o'n i wedi penderfynu Sbaeneg o bob iaith arall. O ran paratoi ar gyfer y cyfweliad, yr unig gyngor sgynnau ydy peidiwch eich gadael i'r nerfa ddod yn ormod i chi, fel o'n i'n deud yn gynharach, maen nhw eisiau chi lwyddo. Felly jyst ewch i mewn yna, byddwch yn chi'ch hunin. A os ydych chi'n mynd gwybod beth, peidiwch â teimlo cwylydd, jyst dweudwch, sori, dwi'n di edrych ar yr ochr yno blaen, be ydych chi feddwl, be ydy'r ateb yn ôl chi. A jyst gweld beth gen nhw i ddeud, oherwydd ys am byd yn bod efo peidio gwybod, ydych chi'n mynd disgwyl i wbod bob dim. Ac yn ail, jyst gwnewch yn siŵr bod chi wedi gwneud bob dim ydych chi wedi ddeud ar eich datganiad personol, neu fydd hi'n job i chi drio siarad eich hun allan o hynny, os maen nhw'n gofyn rhyw gwestiwn am wbeth ydych chi ddim wedi gwneud, neu rhyw lyfr ydych chi wedi darllen eto. Felly jyst gwnewch yn siŵr bod chi wedi gwneud bob dim ydych chi'n dweud ydych chi wedi. Os gwych chi gyfle, swn i yn awgrymu mynd i ymweld â'r colega ar ddiwrnod agored. Does am dill penodol pan mae'n dod i ddewis coleg, ond mae yna jans go dda na chi'n syrthio mewn cared o fe un trad chi yna, fel nes i efo Clay. Ond wedi deud hyn, mae coleg i fi yn lot fwy na jyst yr adeilad a'r hanes. Be sy'n wir di wneud ymlaen gyntaf i un o'r dda ydy'r criw o ffrindiau di wneud, felly peidiwch â poeni yn ormodol am hyn. Mi ges i fy mhwlio, pooled, maen nhw'n galw fo, i goleg ar enw Newnham. Ac ar y pryd, do'n i ddim yn hapus iawn, oherwydd mae Newnham yn goleg jyst i ferched, ac o'n i'n meddwl sef o'n rhyfedd, peidio byw efo hogeu o gwmpas fi o balli, ond ar ddiwedd y diwrnod dydio mae'n ei llawer o wahaniaeth, achos da chi'n cymysg efo gymaint o bobl o fewn y cwrs, a wedyn pan da chi'n neud eich cymdeithasau gwahanol neu ar noson allan, da chi'n cyfarfod gymaint o bobl, felly dy'r ffaith bod chi mewn coleg jyst i ferched ddim yn effeithio chi gymaint hynny o gwbl. A dwi wrth y modd ŵan hefo Newnham, mae oedd ail gartredd y fi, a mae yna le arbennig iawn iddo fo'n ynghalon ni. Felly beth sy'n ei ddeud ydi, ar ddiwedd y diwrnod, diom ots pa goleg da chi'n ei ddewis na yn cael eich symud i os ydy hynny'n digwydd, oherwydd mae yna wastad mynd i fod bobl da chi'n clicio fo ym mhob coleg, da chi'n mynd i wneud gymaint o ffrindiau newydd a cyfarfod bobl anhygoel sydd am gael gwir effaith wych ar eich bywyd chi am weddill eich hoes. A dydy pa goleg da chi'n byw ynddo fo ddim yn effeithio rhyw lawer ar hynny. Yr unig beth mae coleg yn effeithio ydy
pa mor hawdd ydy o'i fynd i'ch gwersi chi. Mae Newnham digwydd bod just dros y stryd i Sidgwick site lle mae yng ngwersi fi. Ac felly dwi'n gallu gadael yn lloft 3 munud cyn mae'r wers yn cychwyn a wedyn cyrraedd cyn i bawb arall gyrraedd hyd yn oed. So dyna sy'n gret am leoliad da, ond dydy o'n ddiwedd y byd chwaith. Mynd eich beic a da chi yno fewn chwarter awr, worst case scenario. Y cwestiwn mawr, pwysau gwaith. Dyma ydy'r peth sy'n poeni pawb ynglyn â Caergrawnt. A oes, mae yna lot o waith, ond mae'n ofynu chi faint o ymdrech a faint o amser da chi'n rhoi bob dim. Dwi wedi gallu cael balans gwych o ran y work-life balance. Wrach bach gormod efo'r life a ddim digon o'r work, ella. Ond dyna ni, dwi wedi cael modd i ddew yna a wedi gwneud gymaint o ffrindiau, wedi cael gymaint o brofiadau hwyl. A swn i'n newid o am ym fyd. Mae yna rai bobl eraill sydd wedi ffocysu mwy ar y gwaith a wrach yn teimlo bod nhw wedi colli allan bach ar yr elfen hwyl, ond fyny chi ydy ar ddiwedd y diwrnod. A ia, mae yna am fod llwyth o bethau da chi yn disgwyl gwneud, ond ar ddiwedd y diwrnod, os da chi ddim cweit am orffen yr essay mewn pryd, dydy o'n ddiwedd byd. Gyrwch e-bost i'r person dach chi'n sgwennu fo ar ei gyfer yn esbonio pam a gofyn plis gwych chi fwy o amser. A rhan fwy o'r amser maen nhw'n dallt. Felly peidiwch â stresio'n ormodol a triwch fwynhau hefyd a peidiwch rhoi gormod o bwysau ar eich hunain i wneud bob dim o hyd. Herwydd mae hynny'n amhosib. A os da chi eisiau mynd allan ar y nos lun i weld sioe yn yr ADC, ewch i weld y sioe yn yr ADC, a llith yr essay na aros chydig hirach i chi gael wneud rhywbeth neis efo'ch ffrindiau. Don't work yourself into the ground, dyna na i ddweud. Mae'n hawdd gwneud, ond mae yna ffyrddi osgoi hynny hefyd, a mae yna ddigon o bethau hwyl i wneud yn ystod eich amser rhydd sydd ddim jyst yn eistedd yn y llyfrgell yn neud gwaith. Mae llwyth gwaith MML yn ganolig, mae weddol drwm swn i ddweud, mae'n un o'r humanities sef o chydig fwy o waith, jyst oherwydd os ydych chi yn neud dwy iaith, mae'n job weithiau cael y balans, sef o faint dwi wedi wneud o un a'r llall, ond ar y cyfan, does am gymaint o hynny o contact hours yr wsos, a chi sydd yn rheoli eich amserlen eich hunin i ryw raddach, a chi sydd yn gorfod meddwl pryd ydych chi am ffocysu ar gramadeg, pryd ydych chi am ffocysu ar llafar, bla bla bla. So mae o pretty much in your hands efo yr amserlen fyddwch chi yn i ddelio hefo. Er enghraifft ar ddillun wrach o gennym ond rhyw awr o wersi. A wedyn oedd gweddill y diwrnod yn fi'n trio neu gwaith ar gyfer deadline o gennym yn y diwrnodau nesaf wrach. Felly, jyst i atgyfnerthu, mae rhai bod olea un o'r ieithu ydych chi'n bwriadu astudio yng Nghaergrawnt yn un ydych chi wedi gwneud ar gyfer lefel A. Fel arall, dydyn nhw'n gofyn am unrhyw bwnc penodol, ond swn i'n bersonol yn deud bod Saesneg lle yn wedi bod yn ddefnyddiol iawn. Ond eto, dos na'n disgwyl chi fod wedi gwneud o, ac os ydych chi'n bwriadu astudio ieithoedd, swn i'n dychmygu bod chi'n darllen eu ddeitha brwd fel mai, ac yn gallu gwerthfawrogi bod llenyddiaeth yn fwy na jyst geiriau'r bapur. Hefyd wrth deud, dos na'n typical MML student, ond i'n poeni braidd bod fi allan heb wneud y pynciau fod yn traddodiadol ar gyfer lefel A, ond dwi wedi cyfarfod dipyn o bobl sydd wedi gwneud maths a gwyddon fel fi deiar bod math o pynciau. Y peth pwysicau ydy bod chi'n mwynhau ieithoedd ac yn mwynhau dysgu am wahanol ddiwylliannau. A jyst i gloi, dwi wrth y modd efo Caergrawnt, dwi'n meddwl swn i'n newid ymhenderfyniad am ddim byd oherwydd dwi wedi cyfarfod bobl anhygoel a wedi cael gymaint o brofiadau wirioneddol arbennig swn i'm yn cael wrach yn unrhyw le arall. Ond os ydych chi ddim yn cael lle yng Nghaergrawnt, fyddwch chi'n digon hapus yn rhywle arall os nad yn hapusach. Mae bob dim yn digwydd i reswm, dwi wirioneddol yn credu hynny. A peidiwch â torri'ch calon, oherwydd mae yna gymaint o bobl dylai gael llefydd yng Nghaergrawnt sy'n wrach ddim. So mae o just yn dibynnu ar y person a ffawd ar ddiwedd y diwrnod. Ond os ydych chi yn digon ffodus i gael lle a ydych chi'n ymuno hefo'r myfyrwyr y flwyddyn yma neu flwyddyn nesa, ymunwch gymaint o gymdeithasau ydych chi'n gallu, gwnewch gymaint o ffrindiau, dydwch iau bethau, gweithiwch yn y llyfrgell, gwnewch yn fawr o'r profiadau, dysgwch bethau.
lot o'r amser wrach fi chi'n gwrando i lecture a fi chi'n gwybod be maen nhw'n siarad am. Mae wedi digwydd sawl gwaith i fi a mi fydd o dal i ddigwydd. Ond peidwch â gadael i hynny dorri'ch calon chi. Ceriwch ymlaen trio'ch gorau glas i drio dall be maen nhw'n ddeud. Ac os da chi ddim, jyst gofynnwch am help. Does na'm cwilydd gofyn am help. Mae pawb isio chi lwyddo ac isio gweld chi yn troi yn y person academaidd gorau da chi'n gallu. Felly, gofynnwch am help. A un peth arall, mae'r Gymdeithas Gymraeg yng Nghaergrawnt yn ffordd wych i bobl o gymdeiroedd tebyg i ni wneud ffrindiau a jyst siarad Cymraeg efo bobl neu siarad efo bobl o'r un fath o gymdeiroes, di profi'r un pethau, fel tyfu fyny yng Nghymru. Felly, gwnewch ymdrech i fynd i ddigwyddiadau fel yno os ydych chi'n hiraethu am adra chydig. Mae o yn neud gwahaniaeth. Ond ar wahân i hynny, pob lwc efo bob dim a gobeithio gweld chi o gwmpas Caergrawnt rhyw dro.